Hello, good morning. Apni khan sob janai di ase aro Isor laga naam para apni khan ke welcome kuri ase koi kena janai di ase. To moikhan church te jai kena ahishe. To aji to gahori theng banai kena khabole ase. To etia hi shuru kuribole ase. Bhat bona shuru hoi jaise. Bhat to nahe, bhat to gas te lagai dishe. To etia to moi aji first time banabole ase. Etu beans nahe, beans aro etu gahori theng na ekelog banai kena khabole ase de moikhan de. To hoilebi gahori theng te to ki ki hoilebi sob mile de na. Karne moikhan aji to etu banai kena khabole ase. To ki koa? Oh, poisa to na. To etia ase, to moi gahori theng to sapha kuribo aro katibo, etu bi dikhabo, bana time te bi dikhabo na. Thik ase, etu ase, etu banabole ase, moikhan etu banai kena apni khan ke dikhabo de. Moikhan ajikali toh, moi toh mukbang toh eman nahibo thakishe hoile bi, mota bi ahi kena ase, mota bi ase, etu karne moi eni apni khan ke khai kena dikhabo na, moi la mota ase, karne moikhan eki logo khai kena apni khan ke dikhabo de. To etia toh moi etu gahori theng toh cholabo na, tai khan cholai kena dise de, hoile bi eni cholabo lagibo na, ami khan na cholai kena bonaishe koile bishi bhal hobo. Gas. Acha. Lighter toh ekta toh biya hoise, etu bi eman bhal nai. Light aise na. Tutu luka to oko ngaro je, tutu lua lo. Khangwa to. Oche, oche na bana, ati zang na. Chika, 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 chika. Moikhan toh Sunday time te toh moikhan breakfast khi khai kena church te jai kena he etu piche te he bhat sat banai kena khai. Nimite taratari hoi jai toh na, taratari hoi jai na. Nimite na. Etu ase, choli ase de. Eneka bhal para cholabo na, bhal para cholai kena. Cholabo lage na, nacholaile eman khushi napa nishina ase. Tai khan bhal para sapha kurishe, sapha toh na. Hoilebi ami khan bi cholai kena khabo lage na. Thik ase, to etu sapha kurishe de. Etia toh tai khan bhal para sapha kuri kena dishe de, hoilebi ami khan satisfied nai na. Moikhan bi cholai kena khabo lage na. Jisu ki tiwa take. Ami toh, apni khan toh ki ase najane, moi toh na, moi apni khan ke kiba ekta kobo. Moi toh plan, ki hoile bi manu khan toh plan kuri kena kore toh na. Hoile bi moi toh plan kurise hoile na, eku kuribole napare moi toh na. Plan ekdum kuri kena thakise hoile kuribole napare ho. Apni khan toh kinaka ase? Moi toh enaka ase ho. Etu karne kitiaba toh bhal bi hoi jai, kitiaba toh na achanak program toh na bhal bi olai jai, kitiaba toh noksan bi hoi jai de, ena ase de. To etia toh moi katibo de. Thik ase, to etu ase, kati loise na he. Moi etu toh, etu khan toh bishi khushi pai, apni khan toh khushi pai na napai. Etu bhal para sapha kurise de, matlab bhal para sapha kurise, matlab etu kala toh olabole napare. Ki nimite cholise na. Hoile bi cholise, hoile bi moi bhal para sapha kurise de. Enaka he khushi pai na moi. To ase. Banai kena apni khan ke dikhabo moi, bishi deri hoise, gahori mangso nakhai kena na moi pressure ase, etu karne moi pressure howa karne ami khaise hoile bacha khan bi khilabo, mota khan bi khilabo. Moi banabole ase na, etu karne ami nakhaise hoile tai khan bi eku yaad nai. Etu karne time time te hi khabo de moi khan de gahori mangso toh na. Ek baar toh nakha hoi jaise gahori mangso toh na, bishi kiba howa karne. To aji toh banai kena khabo koina na. To banai kena apni khan ke dikhabo koi kena aise. Moi toh dangor hi lobi koisile, chutu hi paise. Theng toh na. Hoile bi, it's okay na. Eku nohoi. Moi cooker khan toh ase, hoile bi cooker khana khan sob biya hoi jaise toh. Dakshi toh ase de. Dakshi toh ase, hoile bi thakana khan pura biya hoi jaise toh. Karne moi porson din kinibole jaisile, pahori kena aise. Moi la dimag te enaka ase toh. Lobo koi na jabo na, pahori kena ahe, nai na ase. To karne cooker ekta lobo lagibo moi na. To etia to bhat banai ase cooker para, tate olai kena hot case te rakhibo bhat to, ena hoina tate shift kuri kena banai kena apni khan ke dikhabo de. Bhat to shift kuribole ase de. Bhat to hot case te shift kuribole ase na. Upai nai de, guys. Moikhan toh, hoile bi moikhan toh adat ase, moikhan toh na, poila para adat ase, moikhan cooker para banabo, ena hoina hot case te shift kuri kena rakhibo. Ki nimite, bana logo logo te toh kitiaba toh na, khabole napari kena kam olai jai na, toh bhat thanda toh khabole mon nai moi na. Etu karne apni khan bi ena kuri kena khabi, olop chuli sabi. Bishi biya para toh chola nai, eku nai. Mangso toh shift kuri na tate banai kena dikhabo. So, thik ase, moi etia toh shift kuribole ase. Shift kuribole ase de, etia toh yate banabole ase. Etu najani kena hali chale nohobo. Tomato halibo. Tomato toh eni nahalile bi hoi jabo, hoile bi ekta dalibo ne. Kinimte bamboo shoot dalibole ase da. Aro aji toh moi green chilli para banabole ase. Olop boga olabo de, hoile bi khabole toh bishi mitha hobo. Eneka ase. Olop dur ase hoile bi biya napai de bi. Bishi jaldi di ase. Aro ki kobo. Moi pas tenga bi nakhai de, hoile bi upai nai na. Etu bamboo shoot toh hali wale ase de. Bamboo shoot para nabonai le nathanai toh na. Oh. Etu hi halibo. Bishi nadalibo. Chutia toh nimok dalibo. Nimok dalibo. Nimok toh etu ekta spoon halibo. Ekta spoon para nahobo naki? Etu half de. Etu one half halise. Acha. Etia toh gas te bohai dibo de. Gas te bohai dise. Etia toh moi pani dalibo. Pani dali ase de. Pani toh na eman hai. Eman de, oh, dikha nai na, moi apni khan ke dikhabo de. Etu ase pani toh na eman taki dalibo de. Cho, etu ase de. Etia toh moi bon kuribo. Cho, etia toh gas bi bohai dise, toh hilise, moi hilia laga toh apni khan ke dikha nai. Hila hili kuri kena spoon para na hilai kena bon kurise. Toh after that etu khatam, etu paka khatam hua piche te moi cooker toh olabo. Etu thakana toh olai kena etu pakabo. Toh 5 minutes enaka nishina na moi etu dali kena bonai kena cho olai jabo de. Etu piche te toh bhat khabo na. Toh etia toh moi chutney bonabo. Cho, etia toh tomato, kiba kuribo moi. Etu garlic toh hoise. Moi toh suka mas nakhai etia toh. Olop piche te khabo. Etu raja marcha, etia toh nakhai eman na. Suka mangso nakhai. Etu kina hobo etu hi anile. Mangso ase na olop anibo de. Marcha toh tate anise moi. Cho, etu moi marcha toh kiba hoise de. Sapha kuri kena rakhise, tomato bi hoile bi moi bhal para dhulai kena rakhise. Toh nadhulabo, container te halise moi na sapha kuri kena na. Karne nadhulai le bi hoi jabo. Cho, etu khan toh shift kuribo. Ami khan laga maiki laga kam toh hodai enaka ase de. Apni khan bi enaka thakibo, ami ki kuri kena thaki ase, apni khan bi hodai enaka na, ami khan maiki khan toh na. Ami khan laga maiki khan laga kam toh khatam nohoi laga kam ase na. Toh moi etu tomato toh thik ase, moi tomato toh enaka chuli ase, enaka na, enaka gas para enaka burn kuribole dibo. Ena hoina aro etu green chilli toh etu he yate para tawa para na, yate para kiba kuribole ase moi na, cholai dibole ase yate para na. Aro ena hoina bhal para cholabole dibo, bhal para burn kuribole dibo de. Aro etu toh siti mara nai, olop piche te maribo. Etu ase de, moi chutney bona laga bi apni khan ke dikhabo, ena bona ase koi kena na. Etia toh green chilli toh burn kuri ase, etia toh chutney toh mehen kura piche dikhabo. Etu garlic toh etu ase, ready kuri kena ase moi. Etia toh garlic toh etu ase, sapha kurishe de. Nimok dali kena rakhibo moi na he. Etu olop bhal ase de. Etu halishe. Mehen kuri kena dibo moi na garlic toh. Kini de. Suka mas. Suka mas nahalishe hoile na. Enaka garlic toh na, losun toh Enaka halibo lage hoile bi. Lasun khan hala bishi toh bahar te jabole thaka time te toh bahar te jabole etu khai kena bahar te jabole thakishe na hoishele. Garlic toh nakhai bhal ase, ki nimite bishi brush marile bi tai najai na. Bishi gondhai jai na. Hila hili kuribo. Jharu maribi. Ba maribi de mo. Mo choto la para jharu maribole ase tai. Tai jharu mari ase. Mota hoile bi kam kuribo lage na. Ena ase. Aru nai tai para ghor mukshibo. Siti ekbar marishe. Duibar na? Tinbar etia. Kiman bar marile bhal hobo? Pani bishi ase naki moi? Pani toh. Tomato toh sapha kurishe. Titi la bacha toh bishi khasi hua ase. Titi la bacha toh bishi khasi hua ase toh. Dawai bi khilai dishe moi. Honey banai kena khilabo moi. Honey na. Bhal para burn kuribo lage na. Manu khan toh etu chamra bi phelai de, moi chamra na phelao. Time time te phelai, moi bi aji, hoile bi aji na phelao. Rana moi toh bishi khasi hua ase. Ngo toh. Burn kuribo de. Eman burn kuribo toh. Etia toh main kuri ase de. Etia toh main kuri ase de. Dikhibi. Sa, dikhibi toh. Sabi. Ami main kura toh dikhai ase, sabi. Nijor nijor la khushi style para banai na, nijor nijor la style para banai. Moi suka mas khaishile, moi suka mas para banai kena dikhabole thakishile. Hoile bi moi nakhaile bi ek din toh moi chutney toh lotha la chutney toh ena banai de koi kena na. Moi apni khan ke dikhabo de. Karne mon chutu nakuribi. Moi para tak toh moi apni khan logote video bhal bhal loi kena anibo bhabi ase. Apni khan morom kuri kena moi ke support kuri thakibi de. Etia toh moi bi time dibo bhabi ase na. Apni khan nimite sacrifice kuribole ase de. Apni khan moi ke support kuri thakibi de, morom kuri kena. Hat bikha ase. Mehen kuribo lage. Moi hat para bikha karne na tai ke mati. Mota hi mehen kuribole ase. Mota para hi mehen kuri ase. Nimok thik ase na nai, test kuribi de, mehen kuribi de. Aro tomato halibo na nai, aro ekta ase. Ekbar test kuri sabi na. Nahalile bi hoi jabo. jai kena. Bhuk lagi ase na nai? Ah? Etu te kotha koi kena siti kiman marise najana hoi jaise. Bishi paka bi biya ase na. Olop, eta toh panch bar he kuribo. One. Eta toh count kuribo. Two. Three. Four. Four. Five. Thik nohobo. 10 maribo dibo. Seven. Seven. Ake te bishi marise na. Eight. Nine. Etu halibole ase last te. Etu bhal hobo toh. Etia toh hoise de. Oh, yate bohai dibi toh. Yate bohai dibi na. Hoise, hoise. Ayo, okay. Cho. Etu ase de. Olop boga ase na hoilebi bhal ase de, color tu na. Aha, hoile na. Oh, pakishe, bhal para de. Etia toh solid ase. Shishira, shishira. Cho. Etu hoise de, to etia to moi etu yate hi shift hoise, cooker to ulai dise na moi na, cooker ulai dise, shift korise de. Ase. Bhat dali bole ase, mota moi jun khabole ase de. Moikhan bana khatam hoi jaise, etia toh moikhan khabole ase de, etu he. Etu sabi de he. Prarthana kuribo de moikhan de. Etia toh moikhan kha shuru hoi jabo de. So, ena banai kena khai ase moikhan toh na. Nimok thik ase na? Bibi hai ase, nimok olop kom khai. Thik ase. Oh, green chili. Arunachal laga green chili. Bhal ase de, achar banai. Etu la bacha toh bishi khasi hoi ase. Hoilebi moi dawai bi dise. Aro etu tai la gao te etu dawai bi malish kuri dise moi. Matlab, massage kuri dise. Tel na. Iman khasi kura ase. Kali rati. Dawai bhal dibo lagibo de. Lasun dawai. Ena khale to size hoi jabo. Oh. Sudah. Kalau. Oh. Bishi pakishe toh, hard, I think olop tan thaki na. Ha, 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 bro. Bishi jhal ase. Khushbu to khabo na. Nimok de na. Nimok hola na? Kile? Ha? Nimok nalage. Ada, ada. Nimok nane kya ma? Ami khan nahale na. Manu khan nahale na. Nimok na. Ami khan nahale na. Kali. Ide ba khaji, soro soro. Tai khan. Hotel bana. Malis kuri dile bhal lage to. Ase dia. Ha? Bhat halibo? Iman bhat halibo de. Bhat hali ase moikhan. Moi etu khabo. Oyo, etu khabo moi. Etu girishe. Girishe, girishe. Apni halibo koile halibo, moi na. Moi toh lagi ase. Konyak. Gorom ase. Phone jodi na? Phone, phone. Phone jodi na? Next time to bhal para study kuri kena moikhan ke bhal para dikhabo de. No? Maja hoise. Khai ta jao. Aru moi toh red chilli pra nohoi na, green chilli pra banai hi bhal lage. Aru bi chilli khabi thik nai. Moikhan toh bishi deri hoise. Acha lagi jai. Na khabo lage time te na. Khabo nishina. Khai kena, khama jai na. Aru bimar ase de. Fish khan local fish hoile bi local jinda ani khan na, moikhan khabo lage. Hoile bi mangso khan moikhan bishi khai diye. Aru tak toh hapta te ekbar khabo lage. Ami Naga manu khan toh meat nakhale toh, meat koile bi aru gahori nakhale swimming pond sinde nai. Etu ase. Toh para tak toh machi khabo lage, baraf laga machi nakhabo lage. Local khabo lage. Moses nishina 950 years toh thakibole toh nohoi. Etu karne olop ami khan la mukh toh olop control kuribo lage. Health bhal lagise koile toh. Health kau morom nakurile, eko nohoi. Amar bhal lagise koile na. Jodi long life thakibole mon jaise koile. Kau morom kurile, kha lua khan olop bazar te besi najabo lage de. Bazar te toh dawai khan na. Vegetarian hua hi bhal hoi jai na. Bazar te besi bolaile na bimar anibo. Etu karne olop mehnat kuri kena khabo lage. Garden, ghor la. Khabo pasna nolai na. Etu nimite Dimapur te thaka manu khan, city te thaka manu khan la bimar olai toh. Aru specially toh BP bishi olai na. Na? Ami khan fresh air napao hoise toh. Town te thaka manu khan na. Bujibo lage. Bosti te thaka khan health thik hoi ase toh ajikali toh. Obesity hoi jai town te thaka khan. Khai kena bohi jai, kam pasina naolai. To guys, hoise aji toh. Khai dise, over. To kiman jon para morom para sai dise. Bishi thanks di ase. Enika samay bhal pai ase koile toh ani thakibo. Etu karne support kuri thakibi. Aru sai thakibi. Till then. Thank you for watching. Bye bye.